Nanti bagi kowe lah. Yes. Joget yo kowe. Lo. Yo. Hey. So ho ya. Hey. Hey. Agane bakal jual ki lho, wah. Apa wongnya jupuk nang kene kok? Oh, ora ketok iso sak kemono. Timbilen kok. Incan piyaine keblobokan biyen. Hah? Heeh, kan biyen. Wis juragan duwe. Mang timbilen lho kok lho. Ayo. Kok Mas Adi. Mas Adi. Mas Adi. Ingkang pundi Mas Adi? Monggo Kak Laju menang. Kak Laju menang. Ayo Kak. Satu potong Bang. Bapak, iya. Oh, lo. Ora kaya tiba-tiba. Monggo Bos. Ayo Bos. Wah. Malu-malu Bos iki. Lah hati iki tek opo ya? Karena hati meronta-ronta apalagi hati yang telah patah berkeping-keping. Golem cinanya angin. Aku ora melu-meluan pokoke. Matur nuwun, oh bablas. Ya, kayak kerja wae. Apa ini lagunya apa sih apa? Jadinya apa? Lagunya LDR apa yang mau Mangku Purel? Ego nih wong tua. Mangku Purel si bayar loh. Mangku Purel. Iya sayang. Iya sabar. Nah, si apa ini apa? Aku bingung. Kawitane Sinawang, Mangku Purel, Ego, LDR. Apa sih? Mangku Purel. Iya, satu persatu betul. Apa arman ini? Oh, ya jangan sudah atensi, terima kasih. Oh, iya. Ya, satu persatu lagu-lagu akan dihadirkan. Mas, Inu pengen duet karo sing oh ya Mangpura sing lagu kebangsaan lebar iki yo lan ya. Inu pengen ngomong duet karo Mbak Esing. Ya. Karo Tisa. Iya. Inu. Oh ya. Oke. Ya potong lagi kulit. Tias ning desa. Ya, sekitar cerita iki Fajar Ripul iki juragane ya. Oke. Ayo, siji loro telu. Mangku Pura negara oke. Tutorial. Dengan kuku terus munggah ning Semeru. Mangku Pura tutu penggalian. Luwe bandeng mikir masa depanmu. Apa ini? Ya ora apa-apa. Sesuk entuk sing luwih akeh banyu pilih rezekine panjang umur sehat selalu. Amin. Yo, kumpul. Adima Azay, DJ Ria Turi, all the good. I can say jadi abang. Kumpul Azay, kumpul Azay. Legend. Senangane kula negara oke. Jadi penyanyi orang cukup siji. Masih full nih. Segalane botol mulai kaya wong tolak. Los Wayo. Adima dari alam raja sahabatnya bos-bosku. Terima kasih. Matur nuwun bos-bos ayo.
Yo. Aku wis ngerti koyo Cakap terus begitu Sumpah janji karo atimu Siji Raja-raja saurnya thank you. Yuk. Sup. Ada Adimang Seperti kondisi. Wah, cekil bosku. Seger. Sesak Rebus seger. Enak deh. Kowe wis sapi Senangan itu lagi karaoke Demek itu nyanyi Ora cukup siji Sampai emang metu. Terima kasih bos. Terima kasih bos. Aku wis ngerti kandang Bosku terima kasih. Bos wajar Terusan begitu Sumpah janji karo atimu Siji Yuk goyang masa depanmu Caca, oh ya, aku sudah dihadirkan Baik, terima kasih bos-bosku semuanya.